Tõsta pilk, kui veidi võid, sul annan andeks kõik. Räägi, kui sa vaikida ei saa, lahti kisu hingi ja hinge haav. Räägi, kuni vaikus võtab maa, ning siis tule poe, mu kaissu siin on soe, valeta ei. Thank you.
oleks nagu atendaadi filmis. Pange silmad kinni, kes ei suuda seda vaadata. Kus kõrvad ja meeled kõige kuulajatel kaaperdanad annavad ennast kõik nagu istuks doktori tooli. Doodorine kopli keldris ja põeks Stockholmi sündroomi. Kui see usu, mis räägid, siis käi ise kuu peale. Hüppan vene kirvest maa pakku ja maandun suu peale. Kamraad, lõpeta oletused, sa kahtle maailmas siin on mitte... Saab kõigest hirmus väsind Ise endast, rõõmsast perest Telefonist, sõbraterest Saate juist, kes veel eile Meeldis sulle Täna viskaksid ta telekaga tulle Ühele hommikul saab kõigest hirmus väsind Sigaretist, suitsupakist Muusikast, mis mängib makis Raadiohäälest, päikese kiirest Ühendusest, mis on kiire Miks ma võiks olla maailmas üksi? Ja ma tõesti usun, ma tõesti usun, et kui ma siit ärkan, on ta minuga koos. Päikene pimestab silmi